Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Kuriani itu hatta atas gowarni pangula naguktiki dohot perhalado HKBP Rawamangunon hupasahat tami ma susudeham wakadamang dainang hahanggi pinaribot selamat tau baru madihamuna salut. Madok mauliati mahita tua mata debata na patol hasong nguluta sahat tu tahun nai baruon tahun 2024. Sai dongani tuha debata mahita mamuka ari-ari ni nguluta di tahun nai baruon. Sai iba nama ngaramoti hita salutna diganuk tiki dohot diganup inganan. Jala ibana mana marguguhok kita dia kaulota si ganupari nang di pakubasyota di hurianaon. Nuaing pe las marohata tapasada marohata memuji debata napatol hasun hita tu tahun para sini rohaunon meredema hita.
Utana buruki omahu poje tohaki ai di ramoti hotok tong tonde kodo hotagiko ai di ramoti hotok tong tonde kodo hotagiko. Jesus saya siroham ayane ngani basa muse di tanah baru nena sahuri yang tok tok muse di tanah baru nena sahuri yang tok tok. Tambayan hatami na mga polerohae alay pangako sa sudi padamasiyan humibi alay pangako sa sudi padamasiyan humibi. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ahudo Alpha, ahudo Omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani, na adong dohot naong adokhian, dohot na naengro, pargogo na sumuro. Saya mangaranapi do mataku do pak akadolok, sian dia do ulaning ro pangrupion tuau, sian jauh basito palangit do tanon samping ro pangrupion diang go tuau. Dang tagamon tersuledit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, saya jaga ni jaho badoho sian na sa parmaran, saya jaga na do todim, saya jaga ni jaho badoho lahoruar, dot lau bongot olat nion ro di saleleng nileleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Amanami ro di saleleng nileleng na. Sian asini rohamdo uban saat hami tu tahun na baruon. Odo na mga ramoti hami di bagasan tahun na salpui. Saya asi maroham. Saya unang tulak hami nuaing. Saya dungani mahami di bagasan tahun na baruon. Paso-paso mahami rodi akaulaw na denggan na di hula hami. Marhite-hite guarmo. Alay na gumudang siani. Paso-paso mahatam na badia itu rohanami. Asa gabi baru rohanami, asa terpangpasok ko hami tu banu gijang di hasusudani bohal nami. Amen. Aku
Yohanamu mapati ini bata nata surat di Lukas 10 mambuka ayat itu rodi ayat sia. Gabenin na mamadok siula porlak anggurna. Nung nga paula patulu tao ton ahu Roma mangalului perbuin di hawaraon laos sejupang. Taba may paula magobo tanoy benon na. Ala di dokima mangalusi. Tuan nami loas medisi sa taonon. Asasanga hupaktur humaliang bonana. Mabahin na putusi. Ang giat olomar parbu itu joloon. Alay ang gusto ada tabaon ma. Ido sahat na atong rapang idugo gometa siyan Tuhan debata. Alay Tuhan debata. Say pergugoy mahami pangulahon na humbartupatik. Amen. Dinaong tari parhita siyan taon na salapu tu taon na ibaruon. Tamado ingot ota gudang ni dusa na taula. Jodjot tu hita ganggu di pangaramotan ni Tuhata. Lupa mamarang yon hatana. Galedo hita maradopon ibana. Maradopon huriana. Maradopon keluarga na toras. Ianakon. Maradopon jongan jol madohot negara. Daragam ni hamaolon na masa di bangsota, di pangido Tuhani do, asa gabi parhobas hita di jongata unang gabi si hubasan, asa pangurubi hita unang gabi si urupan, si buwan hasadaon di tongotongan ni halumlamon, si buwan pos ni roha di tongotongan ni hagangguan, si buwan pakirimon di tongotongan ni padilean, si buwan apol-apol di tongotongan ni arsak ni roha, gabi libado hita mangulahaw ni, marningoti tapauduk marohata di bagasan sol-sol ni roha manopoti sude dosata. Tabege mahatani debata taringot tuhasan ni dosa. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Putar do bahendok kusongon itak. Nang perara songon abit hasubah. Gabi songon hapas do muse. Asangapon ma di debata na gijang.
Parsaurata di tahun baru 2024 mangaraon hita manaili tu pudi tu tahun 2020 naung tatu dalhon molo tabolus di tahun ni ragam ni hamaolon boy doi mabayan hita mabiar mangalakka di tahun 2024 baliksa molo adong nadenggan dohot aklas ni roha nataula jalata jalo boy doi mabayan hita madabu tu gijang ni roha roha biar dohot gijang ni roha boy jupang dengolutta mulu tarajumi ala ni gugutta taripar hita tu tahun di taonon alai mulu tahaporsiai ala ni panguripon ni Tuhanido kita mangulu jala mangula gabelam serep marohata di padongan yon tahamoliatehon ma panguripion na jala taparhatopot agaliota marhite parpungota di bonatan 2024 taparhatopot ma dang tau hita mangulu jala mangula moloso di dongan Tuhani panguripion naido nama jujui hitam parpungusonari laho makatidakon Ebenezer rasira sanuaing diurupi Jehovah dohita. Parpunguan di tahun naik baru 2024 mangaraon hita manatap tujolo tu tahun para sini rohaon naung tabongoti sian pengalaman di tahun nasalpu boy di soraon lam gumudang hamaolon di tahun non adopatta boy do persauran lam holang ala lam ngali holong ni roha jala lam lam pangalaho dang holan di persauran sigano pari boy jupange alai boy doi taripar nang di persauran ni huria akum ni kudang rencana si patopota di taonon di keluarga di nganan pangulaon di masyarakat songone nang di bangso dohot negara taima pemilu dohot di huriat ta KBP dina ditutupon tahun 2024 GB tahun oikumene inklusif HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua ulau na duk jalan na maol doi na boy mabayan hita lomos jalan mabiar asal nang lomos jalan mabiar hita tahapo sima hatani Tuhani na tersurat di Joshua sada ayat sia nama dok Firma todim jala masihohot unang manut-nut di troham jala unang tahutan ay Jehovah di batam dodonganmu manang dopat dia peho mangalaka atong firma todita di batado jaminan dingoluta di baheni marsitutu mahita mangoloy iba na marhite na mga radoti patikna mangulahon lomorino hana dohot manupahi pakobasyon ni Huriana masyarakat bangsa dohot negarata tapangido pangoripion na ala terbatas hagugot tamang pangadopi akan naeng masa dohot di na mangulahon lomani rohana alani asa margogo hita madalanit taonon tapagomos ma di rohata Ianggo au dohot dongaku sajabu iko Jehovah do oluan nami amen atong di bagasan roha na mangoloy di Tuhan perdenggan basay tangyon hamu mahatani di bata turpuk epistel di tahun na baru 2024 imana tersurat di Jakobus 4 ayat 10 rodiat 10 pitu tajahama marsikat soring hamu didok hamudo sadarion manang mersogot lahom hami tuhu ta adui asa desi hami sataon mertiga-tiga jala mangomo-omo Padong di boto hamu na masa marsogot ay aha do hosamuna suman mahamu tutimus na tarida satokin dungiga beso haidaan be sikat iman niyan dohonom muna molo na lomo rohani Tuhani mangulu mahita jala bahanon nami maon dohotan Hape di pateng-teng hamu do hata mangugamuna na jahat do nasam pandengenehon sijongoni atong naubo tumabay na denggan gabedang diulahon na mardosa ma ibana disi ido sahat na martua do akna to mangihon hatani di bata jala no peopsa amen
hati dakon maha porsiao tai songon na hina tindakon ni dongat tasa porsiao de sadok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama bago na suatu dosa nato mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman tumbuhon si Maria nagabagabian siya to di perbadia ada orang suabubuh ido tu hatta atau mau nabernit di panghuman ni selatus namate terpajal lu ibana di hobnor silang na tua tu banua toro du tanam namulak mangulu di repatoluhon nama naik tu surgo lahud dulu siamon ni di bata Jehovah amanai pargu na suatu dosan disi mai bana pai mamulak suatu tanoon mangumihal na mangulu dohot namate au porsia ton di perbadia dal adong sada huria na badia huria hatopan ya Kristen akan na badia do di hasitan ni dosa do di haten na mandok mulak mangulu so daging ni halak nong mate do ni hanguluan na surasuda. Amin. Tapuji matuhata maret di mahitiasan buku dan nomor 786.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot roha munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot adorang so hupatolhas jamita gudang pinasaha niopwi epurus hakabipi disadok hakabipi sadarion sehalinari sianna sarohanami saluhna padita dohot akka situa parhubas di hakabipi Rawamangun pasahaton nami makusudi hamwaka damang dainang ahang pinaribot selamat tau baru madihita salutna. Tersurat di Parjamita Tulu ayat sadaru di 15 ma zamita mamurhati hita di taunon songonomma hatana. Martikibedo luhutna natinoppa. Martitibedo huhut nasa sakap-sakap dihasyanganon. Martitibedo nasorang dohot namate. Namanuan dohot namangurati nasinuani. Namamugangi dohot na pamalupon. Namangalohai dohot na paulihon. Natangis dohot na mekkel. Namangadungi dohot na manortor. Namabolok batu dohot mapapunguho batu. Namasiumaan dohot namadaw siyan namasiumaan. Na mga lului dohot na mangago, na mga ramoti dohot na mabolokon, na mga ribahi dohot na majarumi, na mahuhombuti dohot na marhatay, na makaholongi dohot na makosom, na marmusu dohot na mardemak, tungaha maparsaulian na hot tinggal di pangula, marhite siyan ulaw na sa diri nung atong takaswi da hangaluton na tinurpukon ni debata tujol mamanisya asa marhangaluton marhite siyan akay alayang goybana denggaddo salu na dibahed ditiki halehetan na dito pahod dohut roha hanguluan saliling-liling na tubaga sa roha na sida Holan na sudah pak zolmai sulikiton na jari-jadian na jinadihon ni debata siya mula-mula sahat rodi ujung. Diba ini nung atung hutad da ngadong na duminggad dinasida da marlas ni roha dohot na mabayin na dinggan saliling dingoluna. Akup ni tahe manangis zolman na mga dohot na minum dohok mernida na dinggan marhite siyan ulon na si lehon-lehon ni debatado nang nung atong takas suboto luhut na binahin ni debata ido nahot rodi saliling-liling na daktar bahid jolmai manabay itu si manang mangurui siya ni dibeda bahid debata pesongoni asa mabiar jolmai mida ibana manangaha namasa nuaing naung dung masa dui jala manangaha namasa sugut pe naung dung masa dui dinarubi ay diulahi debatado mangalului naung salpui ima sahata hamuna kadamang dohot dainang adorang so patolhas jamita gudang na pinatahat ni opuye purus
Jumulo mahu pasahat tabi sian idukta opuye purus padita Dr. Robinson butar-butar amatta sejen dohoto lukade tuhita saluhuna khusus tabi na sidaon gumogo masian elus puna naking selamat tau baru madihita saluhuna. Jalahu hamalatehon permingguat tasaon nari ala piga-piga pertikian upasahat asa di akka hari-hari besar gerejawi tapaulak tusokirna kita kembalikan pada posisi yang betul. Jala huida nungatakas tarida jolonang patujuluna sonari anggo somalna mul merminggu hita tanggal sada tak pola dong sapartulu pangisi ni garizaon jalas yang sapartulu may muse uduk-uduk alay dang binoto ahanan ni udukon na manang na terpudum do manang natung macay honado zamitay dak pala binoto alay ang gosonari nung nga tahatidak ko song bukwedeta nomor 200 yei namadok rapon Tuhan Yesusi buka ulaum tanggal sadao mahita mamuka nasa ulota di tahun 2020 obaton molorap debata hita mamuka uloton akamanginang di juluan ni masaluhu na keluarga tabi di juluan ni masaluhu na akaulau tabi anak-anak muda Tuhanlah yang memandu masa berpacaranmu juga supaya diberkati oleh Tuhan sehingga anak-anak muda boleh berpantun kepada sesamanya kepada pacarnya. Untuk apa lemari kaca kalau tidak diisi dengan pakaian? Untuk apa kita bercinta kalau kita tidak sempurnakan dengan pernikahan? Asa saut sudah kana poso ni huriata dapat nang siroka mi todi. Di juluan di batama hamu di tanggal sadom mamuk kaulota dia kapar karijuan. Asa dapat nauli, dapat najinalahan, tabak kapangkat, alay toktong di bagasan serep ni roha, mangoloi hatani debata. Alaninang tuak katikin na mangihut, tanggal 26 Desember ari haronto di parbadia paduahon ari haheheon paduahon ari Senin dala tanggal 1 Januari ikon bertekak dohita saluhuna laho babal gahotsa marhite-hite perminggota sa denggad-denggan. Hamunak kadongan pamatang ni Kristus na hinaholongan. Somal do ditaringot yakan na porsea. Habisuhon ningolo na pinadar di debata marhite per habisuhon ni parjamitay. Di patolhas jamita diopui tuhita sadarion. Adong tulu nanang odol honon na pabuwa na martitibero nang akasakap-sakap ni Jolma, nang akapartikian na, nang akanatarbahetsa, jala marhangalutod dui, salu na kapartikian na niadupan ni Jolmay. Boy doon manugihon hita tupadilian, madok, nung nga ditubuhod Jehovah au gabi pugus, dibahani, tak pola luza au mengelului hamoraon gabi madili ban yesoy gabi ro naposo madok
nungai turpukut Jehovah tuau gabe karyawan biasa. Tak pola mangula biau asa dapat jabatan na tumibo. Gabe mabuat tu padilya ma diba sikap ni Zolmai. Ala mangatusi ayat parjamita tuluon holan ayat sada sahat tu ayat 10 madok mertitibedo. Hape diodol hodo di ayat 10 nunga takas hangaluton na tinurpukon di debata tu Zolma manusia asa merhangaluton. Boy songoni bagas pangodolhon na gabe hirana sirang manaking ayat sada rodi 10 tu ayat 10 sada rodi 10 lima. Saya hirana sopola rikot Zolmai marusaha. Saya hirana sorikot Zolmai mangula di Portibion. Gabe sahirana sorikot hita Zolma marsita-sita madungdung na duminggan dingolutta marhite kerja keras, kerja cerdas, kerja kreatif. Gabi dohot kita mangauhon pangodolhonon si songoni. Hape hamuak kada mang dainang tak songoni nanang dohonon ni hatan debata tuhita. Alai ikut ta'auhod jalatai hutod do pangazarion ni HKBP. Nama rojahat tuhatan debata dia 10 sada rodi 10 limai. Jalahut song naheapi nahebang ni Apostol Paulus doh reformator Martin Luther nama dok di tangan ni Jehovah do nguluta. Boy husoronna name meti gabe balga. Di parmahani debatado hita. Didongani do hita madalani ngoluta. Di patau do hita mangadupi siya do patta songod dia pedokna. Danga dong hita na malua siyan pangaramotion ni debata. Paduahon di jauh jala di patau debatado hita. Patu pahon na dinggan songod jamitan na budari maradop po nakadong at Zolma asa tung sa denggan na holong ni rohata maradop po dongan Zolma dohot nasa natinopa di bahani hamunak kadamang dohot dainang matsay rikot do parsi dohotot ta patupa na dinggan dingoluta. Terlumubi ma diakka partikian na perpudion lambalga idaw taparmaran siya do patta sada siani ima parmohop ni Portibion nga si pata hudu kakita nang pemerasi nung nga hudu hakita nakpe si pata buka baju diba di tonga-tonga ni bagas nabi. Ima deba si waciri si taonon ni hita hajol maun. Dang jadi hita subuti majolo haroro ni parmarani. Atik pe taparhatopo do. Pakirimota ima jahuba laho mangadupi sa luhut nai. Tabahem maibana manuhuk asa unang tinggang hita. Unang humasesa, unang peak sumargugu. Alay ko terpatuba do nasa na tarbayan hita, marasa sahalak, marsiada pari, mangadupi do manaluhon ak kaparmaran, nabuy ro, ang giat buy i adopata. Didok, di 2 Tesalonik bidutulu, ikon mangulu do, nasa na mangula di uluna. Sialani percopaut tadi bata di tanggal 1 Januari 2024
lahu manulak pangodolon ni hata ni na tersurat di ayat 10. Sahira nama dok adong ngulu naso terpauba debata. Alai ko jahot tay sahat tu ayat 15 asa takas ia perjamita dang namadok marisuang ngulu ni jolmai atik pe marujung do nguluna alai denggad do ngulu ni jolmai nang nadinggan na niulana sialani hamu akadamang doh dainang uzu mangulu hita tariko tima marhabisuhon dang holat dina mangulai alai doh do marhangoluan na maripola na hitsa na tahu mengadupi siadopan di bahini taingok maperjulu dia 10 anggo ibana denggaddo saluhut nai dibahed ditikki halehetanna jala binahni debata hot doi rodi saliling ni lilingna imana digwari namasa dingolutai nadinggaddo nadinggan alai boy dipahusor debata ditikki halehetanna tungolutta nani haholongan ni rohana Oma bagas ni panadaun ni si tadda debata nang nasodenggan boy dibahen jala dipahusor gabe denggan ditikki halehetanna jai malalong akanguluta na met sotung gabe laus taulupon on nama au alai tihusor debatadui khobar tu huason asa dinamasa namaol natadupi unang pitor mergudopong hita unang migor aroan dalamago akka pakirimota hurian itu hatta macarikota auhon jalataingot di taonon namasa namaol dingoluta tahun 2027 boy do gabe dipakai debatai laho makusor ngoluta tu nadumengkan alaina rumikot benget hita manahan tapangasahon ibana mangadupi nata adupi marhiti tangiang nang akaulaw na dinggan naubuktu lomoni rohana sotong gabi tabuat akadalan na jepek do pakirimon na pejet gabi taula naso hinalomohon ni rohana ima surungta akan manadda debata pergugu naso hatudusani ibahenita auhom mahatana tatangyakon hasitongan na dinguluta dingulu ni pardongas saripeota di keluarga tabi nang disudia kasita-sita ditongan ni pernguluta paduahon dina mangulahon ulaw taihita unang holan mangula patupahon na dinggan jalaman dungdung sidung dungot tai alai kosahat dotu hita tu ngulu na marlapatan ngulu na maripola nagabi hagugun naso tersuhat imalas ni roha mabahen na dinggan saliling di ngoluta molo tungpe itap natuk mangad doh minum ganupari do penang tadai di perdalan ningoluta dang dope sahat misalla tu namarjabu sadiri dang dope marhasohotan dang dope marianakon dang dope manipan akan atapapungu-pungu dia kaulota manang pakyota manarihon tua kapoparan mersudut-sudut
manang moloro parukilon habot ni roha sahit doho lan akana asing di bagasa saluhu nai sotung taloas akai mabukbut siya rohatta las ni roha gabe daktar bain hita marlas ni roha hamunak kadamang doho dainang di pasahat opui tu hita adong tulu dalan palas rohatta di tongani huriatta hakabipi dalan menidangi pakorhon nilas ni roha di hita gabi masa nadinggan nasodung masa di hita hakabipi sada sangado di tahun akan nang salpui sian tahun 2004 sahat tu tahun 2020 martibun akka utang ni hakabipi tu dana pensiun marasam 144 miliar. Alai nasodinggan di bahed debata di tiki sebelum nai gabe di husor debata doi gabe denggan di Januari 2020 sada sahat tu Desember 2022 ima dung tagarar utang ni hakabipi tu dana pensiun paduahon sangado terpatu pahita napi na tucon ni sinodi gudang di hakabipi ima sentralisasi perhepengon keuangan hira gabe huria namalo manakapiro huriatta hakabipi dimulanai alai hurang tahu jalamalo laho madalat tota alain waeng nunga mardalabe sentralisasi keuangan di huriatta songon nang taboto 45% may di huria 55% may tongosota tuha kabipi jalan nabudari di berita sahat tu 27 Desember nungata tongos 3,6 miliar pakorhonna lam risma pasagihonot tu partohoran naguktikki makkubasi huria jala gabe parsidohot ti taganub ruas ni huria di inganan persaurata manupahi sude ulaw ni hakabipi marhite pelean napa sahat si ganub minggu hamunak kadamang dainang tasagihom makapauno naguktikki tuhuria nasodung depehya mar partohonan naguktikki laho makkubasi sadok ruasna dang holad di kota alay terlumubi di huta luat nasuhi dohot nasuding dalanunga tatabay bilangan niya kapertohonan tu akka inganan seding tasak kapido di bulan Juni 2024 manongos 12 halak perberita tu luar negeri madungdung nasoporsea dope di Tuhan Yesus tutu ala song pese-pese na baru dope sentralisasi perhepengoni danga pala sude dope boy dituhuk songon naung tinotopon ni sino di gudang ala 80% nian pinomat boy sahat alay sahat tu sonari 86% dope target perdus-dusat di sadok HKBP tabanihi lumobi di orientasi pelayanan tahun 2024 tahun okumene inklusif di nalitogihod debata hita makkaholongi sudi HKBP dada holan na makkubasi diri na hita alay do makkubasi na asing dongas sa huria
dongan na sumarhatauon, dongan na marasing, kaum difabel, paropuan, na tua-tua, na pasobulong ng danak, na marhasohotan doho na sumarhasohotan, na marpinopar doho na sumarpinopar dope, songoni sahat tudongan na so saha porseaon. Adong opat na ikos si halasonota, babua na dihusor debata di tahun oikumene inklusifon si hobasat ta dopak dulu. Sada dirapot ni Council Evangelis Mission, United Evangelical Mission, na marsada na sida mamilit Dr. Andar Pasaribu, gabi Sekretaris Jenderal UM. Om masada badan misi di abad pasapulusyahon, termasuk nama nongos parbarita nauli tu Asia, jalasada siani ima HKBP. Alai mamuka tahun 2020 tulu, nunga gabedohot hita HKBP. Inganan parbarita nauli sian fem dimulanai, nuaing gabedohok mamarhubas di lembaga misyon. Maselastro hatta songon HKBP, ala nunga sahat hatawot tamangulahon ulon misi di FEM, pazongzong HKBP tahun 1860 sada. Jalan apa godang-goda kocca sahatu tahun 1940 adorang soma jujung baringinna HKBP. Las nirohan apa dua dihita HKBP ima di tanggal 16 September 2020 di sidang raya Lutheran World Federation LWF di kota Krakow, Polandia, terpilih do amat takadip koinonia padita Dr. Donald Sinaga gaibe ruas ni council ni LWF jala ruas ni executive committee imasada uluan ni komisi misi di lembagai las nirohana patuluhon terpilih sada sian padita ni HKBP gabe ketua di STFT Jakarta kuhut sahat pengukuhan ha Profesor Tunasida di umur 42 tahun. Om masada padita dukon almarhum padita Dr. Adelbert si Topul. Las nirohan apa opaton di sidang raya ni Dewan Christian Conference di 3 Oktober 2020 sada siang 10 ruas ni komite eksekutif imay nata tiurida boru Huta Barat sian HKBP Lipo Karawaci distrik Banten gawe parsidoho mamikiri hasadaun patugu hasadaun yak kahurian ni Kristus na di Asia. Hamunak kadamang doho dainang dang apalah hubo to bang nabuy nang tatakup bang napiga-piga las ni rohaon napiting las marohatta salu na di taon na baruon marulupulo matud dita ala hola basa-basana do na pataruhita tu taon na ibaruon di juluani mahita di juluani keluargata di juluani nang huria HKBP mangudut yak daulaon pakobasyon. Amin martangyang maita. Mauliate puji-pujian marohanami di hoali Tuhan. Tungholan ala basa-basamdo
pataruho kami. Tu tahun para sinerohaon, tahun na baru na binasabasaom mo tu ami. Ima di tanggal 1 Januari 2024. Molo solomo roham, molo soalan ni dinggan ni basam, tupa dang boy tolhas kami, tu tahun na baru. Alaya labasa doho Tuhan, diudut hodo hosanami, diudut hodo ngulu nami, di basa-basa hoko sada tahun na baru musa Tuhan musa darion. Dalanunga bongot tami tubagas joromon, jumulo mangalap gugu siyakko, asa hupuk kahami Tuhan, nasa lakanami di taonon, mardongaton Yesusi. Asa hupuk kahami persaurat di keluarga, rapon Tuhan Yesusi. Asa pukau nami manang akaulaon di tahun 2024, mardongaton Tuhan Yesusi. Gabi marujahat tuhatami mahami, nang pemartiti akkana masa dingoluon. Alay mga sahon gugu na siyan hoy, tarhusor hami di Tuhan, siyan akkana humurang gabi duminggan, siyan akkana so sikop mangulahon na dinggan, gabi lam tu sikop na hami mangulahon na dinggan. Alay na rumikot di taon na baruon, masih salpuan hami, masih sesaat dosa. Asa molodohot taon na baruon di basa-basa hokko tu hami, doho marohanami gabi ibaru. Dangadong be utang ni hazol maun nami maradopon akka keluarga. Ala di taon na baruon takas masih sesaat dosa hami. Lese akka utang ni hazol maun nami. Songon Kristusi na pauzukon utang ni pardusaon di hazol maun nami. Di bahenia li Tuhan, sudi ruas ni huriam di hakabipirao mangunon. Dia kaulaon na namaragam, dia kainganan na sida namaragam, say homa na madjuluani, mamukka madongani, sudi na sida dia kasulon nabi, asa tung dihilala, gogo ni Tuhanido, patauhon na sida, mangulahon akaulon na diinganan na marag. Luas matuhan taon na baruon hudala ni hami. Jala mulumulak kami non siya jorom na badiyon. Rohot akaruas ni huriam di tonga-tonga ni bagas nabi. Tung takas mahami, mga bolokon sala niya kadongan, dosa niya kadongan. Jala yasma rohanami makkaholongin na sida, asa lam hubas sami, mangulahon akkaulaw na dinggan, marujahan tulomon. Say tangihon jaloloy matuhan, hele-helek Panginoon namin. Ibagasan gornya anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan namin. Amin. Tapuji ma Tuhan tamarhite edde nomor 66 debata bahen dongam.
Haus jong-jong mahita mangedehon na maging. Dewata Bandung kami, lama gula ulangu, baik di panah musuhku, saya wasir puhami. Ali debata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tongatongan huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asal lam hutadahami, godang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na sumarmula na sumarpatsohotan. Debata na manoktong rodi saliling nililing na solo suda doa kataummu. Jaladang marhabulatan akka ariarim. Alai jepek jalaga burdo salpu taun nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada taon sian ari-ari nami. Alai dang salpu yang go asini roham. Di baini puji hai maho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Alani gudang ni asin roham. Napa sahat hami tubona ni taunon. Mat say gudang dinggan ni basam huzalo hami manipat taon na salpui. Jala hingot tami dui sadarion. Ope mauliate marohanami tuho. Ala di pangulu jala di ramuti hodo hami. Dilehon hodo si pangano do parulusod di hami. Jala di pasu-pasu hodo na niula ni tangan nami. Akup ni dilehokodo hasonangat tuluak nami. Di palua hodo hami siya parmaran. Di ramuti hodo hami dihagugutan. Toktong do dilehoko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubahor rohanami. Akup ni dilehoko do apul-apul tunamarsak, tunamatean, asa unang madili na sida. Molo hingot tami sudi pabadan nami di taon ng salpui. Maila do hami nuaing maradopokpo. Ala zut magopo ari-ari nami. Dohot asin roham hubay kami. Oppe. Bitjad di salpuhoko taon ng salpuisya kami. Salpuhom masudi pabenan nami nahurangi. Jalase sa sudi dosa nami. Say hukupi pabenan nami nahurangi marhite-ite asini roham. Diebati hodo hami manipat na sa tauni. Jaladida hodo lan na sumarparbue di tonga-tonga nami. Sayu ng julutaba,
Sai pasob bumahami mangulu, ang giya marparbuy na dinggan hami tuzulu anon. Buparhato pot tami do sudi asin ni roham. Jala di bagasan haserepon, dohot uduk ni roha rohami mangido tuho. Sahat tuho mahami ot sudi. Sai tugu-tugu jala ramoti mahami. Sai tugu-tugu hami di bona ni taonon. Songoniga nup ari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhon maganu pari tuhami dalas sidalanan nami. Doho ulaon si ulaon nami. Sai pasu-pasu mahami zupa marpungu di bagas mon. Di persikolaan. Songoni dohot di bagas nami bi. Sai tupahi sudi perjamita. Pangajari. Dohot na pature-turehon na marsahit. Songoni dohot na pinasahat tunasida. Sai ramoti man manggongkop pami, tatap masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na nililian ni halak. Unang loas na sida ho na rupa, alay patuduhom matunasida asin roham na somatsohoti. Asarap marlas ni roha hamisugut, dihasonangan di labung mi, di nganan nahot, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbedia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sederion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesanami di dosa nidongan na mardosa tu hami. Unang hami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Hamuak kadamang dainang nahuhaholongi hami. Luhut na hami padita, situa, pelayan musik, media, pasahaton selamat tau baru matuhamuna, songon persalpu ni tahun naburuki, salpu ma sude akka hahurangan akka dosa hasalata, alay tapariahi ma rohanay baru tujolo, lese ma utakta, nasada doho nasing. Nang jalangon nami do hamu salu na tubagas munabi. Alay malutong dijolo pehita masijalangan naung las marohatta jala marulupulup. Selamat tahun baru madihita salu na. Selamat tahun baru madihita. Tu debata
do diramoti kaki Toro bebas amana opea Ibataki do sumari ona Usohaki sonando Ibana do mamandungan dia Ambariki ng bunga-bunga ini Kau disuri